Góðan og blessan daginn. Ég enn á Húsavík. Ég gisti á Kaldbakskoti í gær. Þar var ótrúlegt fuglalíf, ótrúlega fallegt sólarlag og í dag keyri ég fyrir Tjörnes og enda kvöldið svona við Ásbyrgi eða svona. Það virkilega gaman að koma hérna í tungulendingu. Hér ekkert frábært gistihús og kaffihús á sumrin og bara það að keyra hingað niður eftir ævintýri út af fyrir sig. Hérna bryggja, hér var útgerð áður fyrr, en það sem við höfum hér eru auðvitað frábær staður til að skoða Tjörneslögin. Það eru 500 metra þykk lög og þetta sjáum ekki nema brotaðum af steingerðum, skeljum og sjáðýrum. Og þennan bita hér fann ég bara á bílastæðin. Við megum ekki gramsa í Tjörneslögunum, þau eru friðuð, en þetta staður sem við ættum öll ekki. Hérna við þjóðveginn, 7 km frá Mánabakka, þegar við erum að keyra yfir í Öxarfjörðinn, þá lítið bílastæði, ómerkt, við veginn. Og ef við göngum 10-15 metra frá veginum, þá komum við hér nær á Bjargbrún og hér gaman að sjá, því að hérna getum við séð fílinn, hann verpir hérna í klettunum og við erum í augnhæð við fílinn og horfum inn í hreiðrin hjá honum. Og í dag þá sjáum við hérna breiður af lunda hér niður á sjónum. Bara rétt áður en við keyrum ofan af Tjörnesinu, ofan í Keldukurfið, þá hér fallegur útsýnisstaður á Hringbjargi og hér eru góðar upplýsingar um jarðfræðisvæðisins. Og ef við vitum eitthvað um Öxarfjörð, þá var það að jarðfræðin hreint stórkostlegt. Hér eru mikil sprungubelti að sjá, hér eru skjálftavatn sem myndaðist og við höfum Ásbyrgi sem alltaf undur yfir að líta. Og svo útsýnið hérna alveg frábært. Ég staddur hérna við Hótel Skúlagarð, Skúlagarður í Keldukverfi. Hér upp á hæð stendur minnismerkjum Skúla Magnússon. En hér á bak við okkur sjáum við Litlá og það merkileg á fyrir margar hlutasakir. Og en fyrst og fremst fyrir það sakir að hún heit, hún þetta 10-15 gráður árið kring. Þannig að hér var hægt að synda og það gerðu heimamenn, því að í þessu litla húsi hér á bak við mig þar lærðu heimamenn að synda lengi vel, þannig að þetta nokkurs konar sundskáli sem við höfum hérna á bak við. Eitt af skemmtilegasta við Ísland eru auðvitað hversu síbreytilegt og kvikt allt í kringum okkur. Hérna ég staddur við Skjálftavatn. Það ber nafn með rentu, en veturinn 1975-76 þegar að öll lætin voru að byrja upp við Kröflu, upp í Mývatnssveit, að þá var hér mikið jarðskjálfta og svo var það vorið, sumarið 76 þegar að snjóa leysti, þá rann leysingavatnið ekki burtu, því að hér á bak við mig, það sem Skjálftavatnið þar hafði land sigið þetta 2 metra og hér myndaðist nýtt stöðvatn. Og í dag þar góð veiði. Þannig að við vitum hvað við höfum í dag, en hvað verður á morgun, við vitum þetta nefnilega aldrei. Þess vegna Ísland svona skemmtilegt. Ég komin í Ásbyrgi, þessi undrasmíð náttúrunar. Hún lítur út fyrir að hafa verið hérna alltaf. Hér eru
miklir töfrar í loftinu og sögur segja hér búi mikið af álfum og huldufólki og hér mun vera háborg álfana. Þetta miðstu menninga og lista í álfheimum. En svo líka sagan svo að Ásbyrgi hafi myndast þegar að Óðinn flaug inn fjörðin á Sleipni. Sleipnir kom of lágt, spyrnti hófanum í jörðina, jörðin sprakk og myndaði Ásbyrgi, þess vegna Ásbyrgi skeifulaga. Svo leiðinlega vísindalega útskýringin að sjálfsögðu sú að hér hafa orðið hamfara hlaup fyrir það bil 2500 árum, ægilegt vatnsmagn sem kemur hér niður og molar út úr berginu það sem við þekkjum nú sem Ásbyrgi. Ég nú meira gaman að þjóðsögunum, þó að þessi algjörlega storkoslega. Það svo fallegt að labba hérna í Ásbyrgi og það hefur heilla mörg skáldin að koma hérna. Einar Benediktsson samdi fyrir margt löngu ljóð sem heit Sumar morgun í Ásbyrgi, heitir Sumar morgun í Ásbyrgi og hluti úr því hljómar svona Sögnir að eitt sinn útöf reið, óðinn og stendi inn fjörðinn Reiðskjótinn sleipnir á röðu leið, rendi til stökks yfir hólman á skeið Spyrnti í hóf svo sprakk við jörðin, sporaði byrgið í svörðin. Þetta magnað, þetta skemmtileg lýsing og hér sjáum við skeifufarið á bakunni. Magnaðastaður.